Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Amalan sedekah sangatlah istimewa Bahkan seorang mayit meminta dihidupkan kembali hanya untuk bersedekah Hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Al-Munafikun Ayat 10 yang berbunyi Wahai Tuhanku, Sekiranya engkau berkenan menunda kematianku sedikit waktu lagi agar aku dapat bersedekah. Mengapa yang diminta hanya bersedekah dan bukan ibadah lain? Jawabannya karena mayit itu melihat besarnya pahala dan imbas baiknya setelah ia meninggal. Sedekah dapat dilakukan kapan saja, tetapi yang lebih utama dilakukan di waktu subuh. Keutamaan sedekah di waktu subuh adalah satu, karena setiap subuh Allah turunkan dua malaikat ke bumi. Yang tugasnya mendoakan orang yang bersedekah di subuh hari. Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah SAW: "Tidak ada satu subuh pun yang dialami hamba-hamba Allah kecuali turun kepada mereka dua malaikat." Salah satu di antara keduanya berdoa. Ya Allah berilah ganti bagi orang-orang yang menafkahkan hartanya Sedangkan malaikat yang satunya lagi berdoa Ya Allah berilah kerusakan bagi orang-orang yang menahan hartanya Hadis riwayat Bukhari dan Muslim Kedua, orang yang gemar bersedekah di waktu subuh akan dilipat gandakan hartanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Al-Baqarah ayat 261 yang artinya Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah Adalah serupa sebutir benih yang menumbuhkan tujuh bulir Pada tiap-tiap bulir seratus biji Allah melipat gandakan ganjaran bagi siapa yang dia kehendaki Dan Allah maha luas karunianya lagi maha mengetahui Ketiga, orang yang bersedekah subuh akan dihapuskan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua manusia tak ada yang luput dari kesalahan dan kehilafan, baik disadari maupun tidak disadari. Namun, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah senantiasa memberikan kesempatan bertobat bagi makhluknya untuk menghapus dosa-dosanya. Tentunya, dengan cara-cara yang diridoinya, salah satu cara yang diridoi Allah adalah dengan bersedekah. Hal ini sebagaimana dijelaskan dalam hadis, "sedekah dapat menghapus dosa sebagaimana air memadamkan api." Hadis riwayat Tirmizi: "Keempat, sedekah subuh dapat mengobati penyakit dan meredam murka Allah, serta menolak kematian yang buruk." Rasulullah SAW Alaihi Wasallam bersabda, obatilah orang yang sakit diantaramu dengan sedekah. Sesungguhnya sedekah itu dapat meredam murkanya Allah dan menolak kematian yang buruk. Hadis riwayat Tirmizi. Sedekah terbukti ampuh menyembuhkan penyakit. Pengalaman ini banyak diceritakan oleh penderita COVID-19 yang berhasil sembuh setelah mereka berikhtiar dan bersedekah, maka itu lakukanlah sedekah dengan niat menyembuhkan penyakit yang sedang diderita. Dengan demikian, bersedekah selain akan membuat harta kita berkah dan bermanfaat, juga bisa menjadi wasilah datangnya kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala atas penyakit yang diderita. Bersedekahlah meski dalam keadaan sempit. Karena sedekah itu merupakan kebaikan. Bersedekah di waktu subuh selain kepada manusia juga bisa dilakukan kepada hewan seperti kucing yang menjadi peliharaan di rumah maupun kucing-kucing jalanan atau kucing milik tetangga. Hal ini karena kucing banyak dijumpai di sekitar kita dan yang paling utama lagi karena kucing merupakan binatang kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah pernah berpesan kepada para sahabat untuk selalu menyayangi kucing layaknya keluarga sendiri. Sedekah kepada kucing merupakan amalan yang mudah dilakukan, namun balasan pahalanya sangatlah besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu, perbanyaklah bersedekah, karena seorang mukmin akan berada di bawah naungan sedekahnya. Empat keberuntungan bagi orang yang sering sedekah makanan kepada kucing, yakni: satu, memiliki rejeki yang besar. Bila Anda rajin memberi makanan kucing, maka hewan tersebut akan selalu mendoakan hal baik untuk Anda, terutama agar rejeki selalu dilancarkan. Hal tersebut dilakukan kucing untuk membalas kebaikan Anda karena sudah mau berbagi makanan. Kedua, segala urusan akan dimudahkan. Selain memiliki rejeki yang lancar, memberi makan kucing yang sedang kelaparan juga bisa memudahkan dan melancarkan segala urusan Anda. Hal ini juga berasal dari doa si kucing, di mana hewan tersebut ingin agar orang yang menolongnya supaya selalu mendapatkan kemudahan dalam berbagai urusan. Jadi, bila Anda menemukan kucing yang sedang kelaparan. Tidak ada salahnya untuk berbagi makanan dengannya. Ketiga, disehatkan mental dan fisik. Memberi makan kucing yang sedang kelaparan, hal ini juga bisa membuat kondisi tubuh Anda sehat secara fisik dan mental. Apalagi jika Anda bersedia merawat dan memelihara kucing tersebut, pastinya akan lebih banyak manfaat yang diberikan oleh si kucing. Salah satu manfaat penting memelihara kucing, yaitu kucing ternyata bisa menjadi pagar gaib dalam melawan energi negatif seperti serangan ilmu sihir. Keempat, mendapatkan pahala. Orang yang rajin bersedekah dengan tulus ikhlas pasti akan mendapatkan berkah dan pahala. Begitu juga dengan mereka yang suka berbagi makanan pada kucing yang sedang kelaparan. Dengan doa si kucing, maka orang-orang yang memberikan makanan tersebut akan mendapatkan banyak pahala karena sudah mau berbagi makanan. Tidak hanya kucing liar, kucing peliharaan, kita juga akan mendoakan pemiliknya jika rajin diberi makan. Oke pemirsa yang budiman, itulah keistimewaan bersedekah kepada kucing di waktu subuh. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.